Nqa hlo li no na, nqa kiag no na dab twg os. Txawj tiag tiag na, haib tiag tiag li, dab twg tsis nqaij kiag tsis yooj yim kiag na. Dai kiag li no lawm. Nco muaj ceem tiag tiag, nyuj txawj yeej txawj npaum li no, su kiag sab thaum no li no na, heev tiag tiag na. Heev tiag tiag. Heev tiag tiag na. Tsis yooj yim kiag na. Heev tiag tiag li. Nyuj txawj lawm yeej nco muaj ceem npaum no na, muab phab xov paj kas tua los lawm yeej tsis yooj yim kiag na. Rov qab rog lawm yeej tsis yooj yim na. Nco kiag lawm ntag na, loj ib yam nkaus na. Hnub no yav tas los ntawd kuj yog ib tug tswv li, tab sis tshav meej kuj tau muab tus nyuj dub no muag rau yawg Txwj Thoj Yaj lawm. Nrau nqa ib teg me me lawm ntag na. Yawg Tsav Meej Yaj tus nyuj liab tus nyuj mus phav no yeej yog txawj tiag tiag thiab yeej yog nrau nqa li nej pom no tiag tiag li ntag na. Nqa kiag na. Heev tiag tiag. Yawg Tsav Meej Yaj tus no yeej heev tiag tiag. Ces yawg nej txhob mus lawm na. Yawg hnav tsho liab txav. Yeej yog heev tiag tiag, yawg Tsav Meej Yaj tus no yeej yog txawj tiag tiag. Nqa kiag teg dua thiab ntag na, yeej txawj tiag tiag. Yawg Tsav Meej Yaj tus no yeej txawj lawm tiag tiag na. Yawg hnav tsho dub txav tom ko. Yeej yog txawj tiag tiag thiab yeej yog nyuj loj lawm, yeej yog tso nrau tso me lawm yeej tsis kam li li ntag na. Heev tiag tiag. Ob tug nyuj nrau kiag no thaum ub yog tib tug tswv yawg Tsav Meej tus ob tug tag nrho, tab sis kuj tau muag tus dub dab no rau yawg Txwj Thoj Yaj lawm. Tab sis kuj tau coj los tu nyob ua ke. Yawg Tsav Meej kuj tau muab tus liab no coj los tu nyob ua ke rau hauv av liab hauv no kuj yog nyuj nyob ua ke. Niaj hnub mus de zaub ua ke rau noj, es nyob ua ke kaw ua ke kiag ob tug nyuj no thiaj nrau npaum li no na. Txawj tiag tiag neeb, txav na koj neeb, yeej yog muaj ceem npaum li no. Nrau ntev lawm yeej yog heev tiag tiag. Nrau kiag ntawd na, yog ua rau yawg Tsav Meej Yaj tus tau ntshai kiag lawm, vim rau qhov hais tias Nqa kiag tes thiab, cov yawg nej txhob los thaiv, txhob los thaiv. Nqa kiag tes pem no. Txhob mus lawm, nej txhob mus. Txawj tiag tiag, yawg Suav Lis Vaj tus ntawm no yeej yog tsis tais li, yawg Txwj Thoj Yaj tus muab nqa ob kub rau tom no lawm yeej tsis tais li ntag na. Yeej yog nrau nqe me me muab nqa khiav lawm los nws yeej tsis tais li. Nws yeej yog thev tiag tiag, yawg Suav Lis Vaj tus nyuj Nyab Laj tos lawv hais tias tawv npaum nkaus Nyab Laj no yeej yog tawv tiag tiag yeej tsis tais li ntag na. Hais tias Vaj tus thiab yus Vaj tus lawm. Heev tiag tiag na, yeej yog nrau muaj ceem tiag tiag, nrau lom zem tiag tiag. Xyoo no peb 30 xyoo 2006 no yeej nrau heev tiag tiag, nrau kiag lawm. Txawj kub thiab. Ob nej pom ntawm no yog Xaiv Thiab tus na, txawj tag tag kiag na. Tus nyuj Nyab Laj Ntsuj Pob Muas tus ib tug nyuj loj kawg nkaus nyob lub tshav ntawm no. Txawj tiag tiag, tau hu tias nyuj txawj no txawj li qhov nej pom no thiaj txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag. Tus nej pom ntawm no yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus, tau luag tej cav nrov koob nrov npe npaum li no. Cov luag ib yam xwb lawv yeej tsis kam tso rau li lawm na. Yeej txawj npaum li qhov nej pom no tiag tiag ntag na. Txawj tiag tiag. Vam Kaub Vwj nyob lub zos Pham Xam tus nej pom no yog tus nyuj yuav sab Naj Yab Lav Xaus los no. Yog ib tug nyuj txawj tiag tiag, nyuam qhuav nrau kiag ntev li nej pom no xwb twb raug peb kub li nej pom no lawm. Zoo saib thiab txawj kawg kiag li. Khub nej pom no tsim nyog sawv daws hu tias nyuj phaj ej nyuj thib ib. Tus nej pom ntawm no yeej txawj tiag tiag na, nrau peb zaug rau zaum no. Zaum thib ib nws tau nrau nrog ib tug nyuj dub nrau kwv xya kub. Zaum thib ob tau muab tso nrau nrog ib tug nyuj dub thiab kwv muaj thaj tsam li 10 tawm kub. Yog li no zaum thib peb yog zaum no txawj kawg kiag muab tso nrau nrog Ntsuj Pov Muas tus no nrau ntev li no xwb twb raug ob peb kub li qhov nej pom no lawm. Txawj tshaj plaws kiag tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau na khub nej pom no. Luag tej hais tias nyuj txawj nyuj phaj ej, phaj ej npaum li no tiag tiag. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, txawj tiag tiag na, tus nej pom ntawm no tsis yog dog dig na. Raug kiag plaub kub li qhov nej pom no lawm. Cov kwv kiag li qhov nej pom no xwb yog plaub kub ua ke li no lawm. Cov raug me tseem muaj tas haj ntxiv thiab. Nrau zoo kawg kiag, txawj kawg kiag li. Luag tej hu tias nyuj txawj thiab nyuj ej mas ej no thiab ej tiag tiag na, txawj kawg kiag thiab nrau zoo kawg nkaus li. Tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau na. Nrau zoo saib tsim nyog kawg kiag tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, txawj tiag tiag, tsawg teg raug tag nrho tus nej pom ntawm no. Txawj tiag tiag hu ua nyuj. Txhob mus yog txhob mus, txawj tiag tiag na. Txhob nti yog txhob dab, txhob nti. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Tus pem kuj tsis tau tais tab sis lawv cia li muab kem li qhov nej pom no lawm xwb. Ntsuj Pov Muas tus ib tug nyuj loj kawg nkaus nyob lub tshav ntawm no. Txawj tiag tiag, tau hu tias nyuj txawj no txawj li qhov nej pom no thiaj txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag, nej pom no thiaj txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag. Tus nej pom ntawm no yog ib tug nyuj txawj kawg nkaus, tau luag tej cav nrov koob nrov npe npaum li no. Cov luag ib yam xwb lawv yeej tsis kam tso rau li lawm na. Yeej txawj npaum li qhov nej pom no tiag tiag ntag na. Txawj tiag tiag. Txhob nti yawg, txhob nti yawg, txhob. Txawj tiag tiag, txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag. Txawj tiag tiag. Tsawg teg raug tag nrho tus nej pom ntawm no. Txawj tiag tiag hu ua nyuj. Yog txhob mus, yog txhob mus, yog txhob mus, txhob mus, yog txhob mus. Txawj tiag tiag na. Txhob nti, yog txhob dab, txhob nti. Tus no yog Ntsuj Pov Muas tus, yog ib tug nyuj loj tshaj plaws nyob lub zos ntawm no. Nrau kiag lauj, txawj tag tag lawm tus nej pom ntawm no na. Ua rau tus tod ntshai lawm. Raug ib teg lawm nws thiaj li ntshai lawm na tus nej pom no. No yeej yog ua rau nws ntshai lawm nws thiaj li khiav lawm xwb. Nws zaum tsis tso dua na, khub nej pom no na, yog ib khub tim kawg nkaus li lawm na. Tus nej pom no puag ta twb tso nrau ib lwm lawm na, tab sis lawv tus tsis nrau nws yeej lawm, yog li ntawd npaj no thiaj yuav tau muab coj los tso nrau nrog Nplooj Yaj tus. Tus nej pom no yog ib tug txawj thiab nrau zoo kawg nkaus li. Nej yuav tau npaj siab saib na, tus nyuj thaj kaum hais no tsis dog dig os. Ob tug nej pom no mas nrau xwb xwb li lauj, sib pim tiag tiag lauj. Ub, txhob nti os. Nrau kiag lauj. Ub, yog ua rau tus nyuj thaj kaum hais nej pom ntawm no xoom xais lawm na. Nplooj tus no yeej na, npaj siab saib na. Txhob nti, nrau lauj, nqa kiag kub txawj tag tag. Txhob nti, nrau lauj, nqa kiag kub txawj tag tag. Xav thiab mas tus nej pom no tsis nrau tsis kiag na. Xaiv Piaj Vaj tus nej pom no tsis rau tib kiag na. Txawj tag tag kiag na. No los nrau na. Txawj tiag tiag los. Ua yog, ua cas muaj ces tus dub dub no haib tiag tiag lauj. Tus nkauj tus dub no zog tsis cuag tus daj yom. Muaj ceem tiag tiag, kub nej pom no tsis rau tsis kiag lawm. Nrau zoo kawg nkaus na tus nej pom no na. Muaj ceem tiag tiag los as. Raug kev kub li qhov nej pom no ntawd, txawj tiag tiag tus dub no. Nrau zoo kawg nkaus na. Txawj tag tag. Tsis rau tsis kiag. Puv nram no ntawd na, ua rau npaj no yuav muab xyoo tus nrau ntshai li nej pom no kiag lawm nyob rau Phoo Nka no tus na. Nej saib nrau lawm na, Tsawb Vaj tus tuaj sab pem. Nrau heev tiag tiag na khub no. Ua yau, muaj ceem kawg kiag. Nrau nqe ib teg me me kiag lawm ntag na. Yog nej txhob los thaiv. Nrau muaj ceem tshaj plaws li na. Khub no kuv hais qhia rau nej tias yeej nrau ob zaug peb zaug los lawm, yeej nrau muaj ceem tshaj plaws li na. Txawj tiag tiag. Nqe me me nrau nqe me me rau puag tom no li na. Ua yau, muaj ceem kawg kiag. Nrau nqe ib teg me me kiag lawm ntag na. Ua yau, nyom tsis paub hais nyom pob tsaig li twm lawm ntag na. Khub no yeej yog txawj ib yam tau lawv ho coj los sib xaiv os. Txawj tiag tiag. Muaj ceem tshaj plaws li na. Ua, nqa kiag lauj. Nqa kiag li nej pom no na. Plam plaws kiag li no na. Ua, txawj tiag tiag. Ces yog nej txhob los thaiv a. Heev tiag tiag, txawj tiag tiag, Ntsuab Npis Thoj tus no. Tej zaum tom ntej no mus yuav yog nyuj xeem na. Ua, nqa kiag lauj. Nqa kiag li nej pom no na. Plam plaws kiag li no na. Ua, txawj tiag tiag. Ces yog nej txhob los thaiv a. Heev tiag tiag. Ua, yog ua rau Tsawb Vaj tus tau ntshai kiag Ntsuab Npis Thoj tus ntawm no ntag. Tus no txawj tiag tiag li na, tus no kuv hais qhia rau nej na. Nrau ob zaug los zaum no yeej nrau raug tas mus li na. Ntsuab Npis Thoj tus no yeej txawj heev tiag tiag li lauj, nrau txawj tiag tiag na. Nrau kiag ntag na. Nrau kiag ntag na. Ua, nqa ib teg muaj ceem kawg nkaus li. Ua rau nqa ib teg muaj ceem kawg nkaus li, nej txhob los nti los ces yog. Muaj ceem kawg nkaus li na, khub no nrau txawj tiag tiag. Nej txhob los thaiv, nej txhob los thaiv. Muaj ceem kawg nkaus li na. Ua, txawj tiag tiag, Tsav Txhiaj Xyooj tus no. Laub kiag rau puag tom no lawm. Nrau ua fos tis ntais rau puag tom no li, yeej yog txawj tiag tiag khub no. Heev tiag tiag. Nqa kiag tes li no thiab. Txawj tiag tiag. Ces yog nws txhob los thaiv, txhob los thaiv. Txawj tiag tiag na. Khub no mas yeej yog cov me nyuam nyuj uas txawj tshaj plaws ntag na. Yeej yog txawj ib yam nkaus, tau txiav txim muab nkawd coj los rau nrau nkawd yeej txawj ib yam nkaus. Kheev tiag tiag. Yeej yog rooj nqaj kiag li nej pom no kiag lawm ntag na. Siv tiag tiag. Nqa ib yam nkaus li thiab lauj. Txawj tiag tiag. Ua no, yeej yog quaj kiag li no lawm, nom tub tus no siv tiag tiag, thiab yeej yog heev tiag tiag, nrau chob tiag tiag li no lawm ntag. Heev tiag tiag. Ces yog nej txhob ntxhais kom deb me ntsis. Heev tiag tiag. Nom tub tus no thiab Tsav Txhiaj Xyooj tus no txawj tiag tiag. Yeej yog heev kawg nkaus li, nrau nqi muab nyom li no kiag lawm ntag na. Heev kawg nkaus li no na. Txawj tiag tiag, nqa muaj ceem tshaj plaws li, thiab yeej yog nrau zoo tshaj plaws li. Yeej nrau muaj ceem tshaj plaws. Koj raug kuv ib kub los kuv yeej raug koj ib kub li ntag na. Heev tiag tiag, thev ib yam nkaus li ntag. Yog tsis thev mus no ces yeej tais li na. Heev tiag tiag. Ces yog nej txhob los thaiv. Tsav Txhiaj Xyooj tus no tau ntshai li nej pom no. Tus nej pom kiag ntawm no yog